1. Cyflwyniad. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i gefnogi cymdeithas lle mae amrywiaeth yn cael ei chroesawu a'i gwerthfawrogi am yr effaith gadarnhaol y mae'n ei chael. Mae gan bobl anabl wahanol safbwyntiau, sgiliau ac arbenigedd, ac mae'n bwysig ei gwerthfawrogi, ei cydnabod a'i cryfhau. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i'r cynllun hwn, sy'n cael ei ddylanwadu gan bob maes polisi ac yn cael ei gymeradwyo gan Lywodraeth Cymru. Mae'r cynllun hwn yn nodi ein fframwaith 10 mlynedd trawslywodraethol sy'n mynegu ein uchelgais a'r canlyniadau rydym eisiau eu cyflawni, i sicrhau bod pobl anabl yn gallu ffynnu fel aelodau cyfartal o Gymdeithas Cymru, ac i herio gwahaniaethu a rhagfarn. Mae angen i bob sefydliad ledled Cymru a ninnau fel pobl weithio gyda'i gilydd i wireddu'r uchelgais hon. Yn 2021, roedd cyfran y bobl yng Nghymru yn 21,670,000 o bobl. Roedd cyfran y bobl anabl yn y boblogaeth yn cynyddu gydag oedran, ac roedd merched yn fwy tebygol na dynion o ddweud eu bod yn anabl. Rydym yn gwybod bod pobl anabl yn wynebu nifer o fathau o wahaniaethu ac allgau a hynny ym meysydd addysg, cyflogaeth, iechyd, tai, trafnidiaeth a mwy. O'r boblogaeth oedran gweithio yn 2024, roedd pobl anabl 15% yn fwy tebygol o fod heb unrhyw gymwysterau na phobl nad ydynt yn anabl, 5%. Mae cyfradd cyflogaeth pobl anabl rhwng 16 a 64 oed 29% yn is na phobl nad ydynt yn anabl. Y flwyddyn a ddaeth i ben ym mis Mehefin 2025, roedd 1 o bob 7 o bobl anabl neu bobl â salwch hir dymor cyfyngol yn byw mewn aelwyd mewn amddifadedd materol, o'i gymharu ag 1 o bob 10 o bobl nad oeddent yn anabl 2024 i 25, arolwg cenedlaethol Cymru. Tasglu hawliau pobl anabl. Roedd pandemig Covid-19 wedi effeithio ar fywydau pobl ar draws y byd, gan ddwysau anghydraddoldebau ac anfanteision economaidd gymdeithasol. Cafodd Covid effaith anghymesur ar rai cymunedau yng Nghymru. Ym mis Gorffennaf 2021, roedd yr adroddiad drws ar glo, datgloi bywydau a hawliau pobl anabl yng Nghymru ar ôl Covid-19 wedi tynnu sylw at yr anghydraddoldebau sy'n wynebu pobl anabl mewn cymdeithas. Un o'r ymatebion i'r adroddiad oedd sefydlu'r tasglu hawliau pobl anabl, partneriaeth rhwng Llywodraeth Cymru a rhanddeiliad, wedi i gydgadeirio gan Jane Hutt AS, ysgrifennydd y Cabinet dros gyfiawnder cymdeithasol, y trefnydd a'r prif chwip, a'r athro Debbie Foster o Brifysgol Caerdydd ac awdur yr adroddiad drws ar glo. Ffurfiodd y tasglu 10 gweithgorff thematig i argymell camau gweithredu a fyddai'n gwella bywydau pobl anabl, sef gwreiddio a deall y model cymdeithasol o anabledd ar draws Cymru, mynediad at wasanaethau, gan gynnwys cyfathrebu a thechnoleg, byw'n annibynnol, gofal cymdeithasol, byw'n annibynnol, iechyd, teithio, cyflogaeth ac incwm, tai fforddiadwy a hygyrch, plant a phobl ifanc, mynediad at gyfiawnder, llesiant ar ffurf gweithdy. Roedd y tasglu'n gweithredu ar sail yr egwyddor cydgynhyrchu. Gweithiodd dros 350 o randdeiliad allanol a 200 o swyddogion polisi Llywodraeth Cymru gyda'i gilydd i ddatblygu argymhellion gyda'r nod o wella canlyniadau a sicrhau bod hawliau pobl anabl yng Nghymru yn cael eu gwireddu'n llawn. Roedd pobl anabl yn arweinwyr a phartneriad gweithredol ym mhroses y tasglu, gan rannu gwybodaeth a phrofiadau uniongyrchol sydd wedi lliwio camau gweithredu i roi sylw i hawliau pobl anabl ac i chwalu'r rhwystrau presennol. Mae'r egwyddor, pwysigrwydd cynnwys pobl anabl mewn unrhyw benderfyniadau, yn hanfodol mwyn sicrhau bod pobl anabl yn cymryd rhan weithredol mewn materion sy'n effeithio ar eu bywydau. Mae argymhellion y tasglu a gafodd eu cydgynhyrchu wedi cael ei defnyddio i liwio camau gweithredu a chanlyniadau i'r cynllun pwysig hwn. Bydd yr argymhellion hyn yn parhau fod yn adnodd pwysig y gall Llywodraeth Cymru ddychwelyd ato yn y dyfodol i nodi eich camau gweithredu tymor canolig i hir dymor mwyn cyflawni'r uchelgais a'r canlyniadau ar gyfer pobl anabl yn y cynllun 10 mlynedd hwn. Ar gyfer pwy mae'r cynllun hwn?
Mae deddf cydraddoldeb 2010 yn ddarn pwysig o ddeddfwriaeth sy'n ceisio amddiffyn pobl anabl rhag gwahaniaethu a hyrwyddo cyfle cyfartal. Mae'r ddeddf yn ei gwneud yn anghyfreithlon i gyflogwyr, darparwyr addysg, darparwyr gwasanaethau ac eraill wahaniaethu yn erbyn person anabl oherwydd rhywbeth sy'n codi o ganlyniad i'w gwahaniaeth, eu hamhariad neu eu cyflwr iechyd. Rhan sylweddol o ddeddf cydraddoldeb 2010 yw'r gofyniad i gyflogwyr, darparwyr gwasanaethau ac eraill wneud addasiadau rhesymol ar gyfer pobl anabl. Mae hyn yn cynnwys cymryd camau i gael gwared ar rwystrau a allai atalu unigolion anabl rhag cael mynediad at gyflogaeth, addysg neu wasanaethau. Mae'r ddeddf hefyd yn amddiffyn pobl rhag cael eu trin yn anheg oherwydd ei bod yn ofalwr neu'n weithiwr cymorth i berson anabl. Mae cyfraith achosion wedi dangos bod y gair anabl yn gallu cynnwys pobl sydd anableddau dysgu, enghraifft syndrom Down, gwahaniaethau neu amhariad corfforol, enghraifft pobl a allai ddefnyddio cymhorthion symud fel ffram gerdded neu gader olwyn. Gwahaniaethau neu amhariadau ar y synhwyrau, enghraifft gwahaniaethau unigolwg, pobl sy'n ddall ac yn fyddar. Cyflyrau iechyd hir dymor, enghraifft diabetes, asthma, clefyd croen. Anawsterau dysgu penodol, enghraifft dyslexia. Cyflyrau iechyd meddwl, enghraifft iselder, gorbryder. Cyflyrau iechyd sy'n gweithlygu, enghraifft dementia, canser, clefyd Parkinson, a hefyd pobl niwro wahanol, enghraifft anhwylder diffyg canolbwyntio a gorfywiogrwydd. Mae'n bwysig cydnabod, bod yr enghreifftiau uchod yn dangos rhai o'r ffyrdd y gellir ystyried pobl yn anabl o dan y gyfraith, na fydd pawb sydd â'r profiadau neu'r amodau hyn yn ystyried eu hunain yn anabl. Mae hunaniaeth yn cael ei siapio gan ddewisiadau ac amgylchiadau unigol. Gall pobl anabl sydd â chyflyrau iechyd cyfnewidiol neu ddeinamig wynebu rhwystrau ychwanegol o ran cael gafel ar gymorth cyson, addasiadau priodol i'r gweithle, a chyfranogiad cymdeithasol llawn. Mae myndir afel ar heriau hyn yn gofyn am ddulliau hyblyg ac ymatebol ar draws gwasanaethau, gweithleoedd a chymdeithas i sicrhau bod eu hawliau a'i hanghenion yn cael eu diwallu. Ein uchelgais gyffredinol. Byddwn yn gwneud Cymru yn genedl gynhwysol a hygyrch lle gall pobl anabl fyny, gorfodi a chael mynediad at eu hawliau. Byddwn yn sicrhau bod pobl anabl yn gallu cymryd rhan lawn ym mhob agwedd ar fywyd Cymru, heb gyfyngiadau na gwahaniaethu. Mae ein hymrwymiad yn ymestyn i wneud pob agwedd ar fywyd Cymru yn hygyrch, gan gynnwys iechyd, addysg, cyflogaeth, tai a theithio. Rydym yn benderfynol o arwain y ffordd o ran cynhwysiant digidol, gyda'n uchelgais i gefnogi dinasyddion, os ydynt yn dymuno, i gyrraedd y safon ofynol ar gyfer bywyd digidol, gan sicrhau nad oes neb yng Nghymru yn cael ei adael ar ôl. Gyda'n gilydd, byddwn yn gweithio gyda phobl anabl, rhieni a gofalwyr i gael gwared ar rwystrau, cynnal hawliau unigol a chyfunol, a meithrin cymdeithas lle mae cryfderau personol pawb, hunaniaethau sy'n plethu a'i gilydd a chyfraniadau'n cael ei deall, ei gwerthfawrogi a'i dathlu.